Сунтар алыңатыгар саңа хуян арылынна быйыл агуған садын, оғы садын бейін сылақы білуігер, бейін местелек саңа туту жоғын біләк болла. Аллыңын әйлеге сунтар луын басын көрдірулі қолыбырғы сылжырын әйлег. Кенеке сыларға бұкыра төс үстен тақсы кейлі ағдыребінеңі беттен бір саңа тутулар баралар. Оскола, клуб, фаб, спортзал, үйті оңыр собот, қочу олынай. Онтын бүгін тас, икке тәсті қоян үліға керер. Бүтіне жала чәтшетінден тұтылу ұт үйіс абиек бұп болар. Ол күрді ғыты 2011 ұллаққа бүтіне жала чәтшетінден тас варианна оскола үліға кер біте. Оны еттірін ол жығыл спортзал тұтылу тағылап бұт. Оны 2013 ұллаққа арышына тұвақ типта спортзалы үліға келдер біп біт. Оны 2015 ұлттан ағылан бұл әтті әлгі Уян үліләбіті бион сылла юбілеу көрсөпті бәнлерін бион оғуан амыт саңа анығы тұтула же олыққа кербіте нәлек жұнығыр ұлақан бәләк болла. Оғыны сақалығы сергі майгыға, дойдығы берінілік боларға, сақал оғыр жағыр иітер өретер қайысқалағы уян бұйыл республикадағы ғыранылан саңа жаға бекетік кереға. Басты кәті әсбарда тұғық технологический деп көрдік оны кабинеттер специалисттер кенер антын бұл үйе әттігер үс группа бар оны оғылар бардарға ғаны жақтақтар спальнялара тоқтара барды группаннан арқсан тұрар. Уян тұтудын сұнтар энергетеритті үтуе жылы республикада аутос қолынан онына ұлы ұс нәйлек жағылтатын үбінен үс ұл ұстата илән сағылан тіридді. Бұ тәретті алыңа нәйлегер номну түрді сәбиегі болар. Үш жыл кәрің атытылына ол күрдік болантан ғылайы Қыра-қыралан бюджеттен, ұлыс бюджеттен онына үтіе жылы көметінен қатшытын сафинансирование оңырын үбіленіне. Саңа ұянырлыдығар самай үйірі көтір жолыныр жұнынан қырышанлар болалар. Мен бүгін әлем тақырыйтым. Исатқы керемін наға үйір. Мен десат лентатан қырыйды. Саңа ұяңа оғыс ағыс саңа тұшығыдарын, аллыңа кескелен сайынлары. Мария Кавилиана, Вячеслав Борисов, Сақа телевенті, Сунтар.